Една продукция на Music Fan Production. Внимание, внимание! Този поздрав лети със скоростта на куршум от дядо Серхан Тешкия. И жена му Тереза те казват поздрава. Да е специално за малкия наследник Алекс, също така за големия. Алекс, брат му Невелин и снахата Валентина от село Крушовица. Най-силното и най-стабилно семейство. Фамилия Серханови, кралете, пред които всички свеждат глава. Живейте, семейство Серханови, и мачкайте душманите по пътя си. Семейство Серханови. Одеве Олен Дикела. Серхан Тешкия казва: Сара мен те не пияса, баро кефи те кераса, буд душманя амени си, ленге акендар камерас. Ленге акендар камерас. Одевела маре наследник одикела, отсикно Алекс, састипе ме ромњаке, е Тереза ке ме шавенге, Алексеске, е Невелинеске, тае Борјаке, Валентинаке, а каја фамилија Серханови. Серхан Тешкия пенел, код Рома мен пираја, о Алекс пенел, барелове те кераја, о Невелин пенела, под душмања мени си мен, ленге акендар камерас. Код Рома мен пираја, барелове
teškija, bare duka isi amen, one velin penala, naštite bistralen, olek stenela, hale, amen. Akava dušmanja, lenge akendar kameras, bare duka isi amen, naštite bistralen, hale, amen. Akava dušmanja, lenge akendar kameras, odevel, amen. Dikelas, sastipe, amen.